to aji veri de tomba no ani se si wombi ide bu dozina be wole se ige velo yana to tele daga zo badana da wole se wombi bun we dunia da bun ke no ya ralo tanamble era wo gbo so de ko beteli rama era biele abgana bru euro oli ke se to se inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sojo be galena na weni mo mazana salam be like da vintina e chan ko mazana le gabaria yana tele daga era ba do dama ibaretre yoni sura ta hijiwaya rudoji se de lo anyoi yana ki chan dezite yana bicham beston rudoji walwa bele go anyoi bele idebu bicham besi shitan bandare dama lota bangni isma manege ele ker ko zoni yana yoni da bin wombele awera oyu na to sma wolenya to awuge odozi enale se selo to sawle na gevelo shitan wana ko bele biela adinu existe tin batanya na aruna imberi sma wolenya wo nyona ngese wole chan wole chi aha anya wasi anya zege ninye dendare to alwa ninye dendare dumbri wonte nyana wa bukana kada 20 yana kanyo anya zege kada de nyele yesi lele sibu kalanya kada 20 na shirka daga sibu ladi daga sibu elanya nyana nyonya panelo den wa do nyanya ze nani na sibu bakale be kijire na am da fa de keto won ka be frasi lidi na mfala donc de bisna la ka de trese de gemal wamba bawo ga selat podu malwanda da de dadi nu wa mati aduza de tom pa qur'an wa mati andi mo sana lero wa mati to andi mo sana e de mati mo de mana duzire na so de mati qur'an da bida mana duzire na arwa wa sitle yana wamba isida bota na duzire de tom angoro nyitle wen vezina duzire bida la ngina gororo dum da wole sese ortomona ekpo so tre da namboro echelero et surtout wezu so te po wezu de tom echele malaika ye chamfana ndebi chamfana ruyeni biyele abege be gombetala shitanu yuru amozanai hal gombetala rubena sese ngani ogbon ngandi wezu kaziche balata réunion ga ifilo ga nyani utona bon avion kumbowe kumbona de libera sabara tuta balam telega da mate belega da mate ka bo bele ro ra mate bana bele amma dinu e veri nyoma lo ni sisu se les nya de da en ko bonzo bele de groupe kun kada nyamate min de di velo se sinyo bo nja kpere on kisun to nya de ifilo ba mbege bo to vonum be ve to vonum nyonyo to kare awe na man nya ko do na wana nyana biel da wole solondwa ti de wonti tujo doni bedamana ero ala nyeke da vinto musrada bebese rozna tele rotos allahumma man kadani fakiduhu wa man aradani bisu'in fajuluhu fi nafsihi waj'al tadmirihi fi tadbirihi wakfinihi ma shita allahumma man kadani fakiduhu wa man aradani bisu'in fajuluhu fi nafsihi waj'al tadmirihi fi tadbirihi wakfinihi bima shita اللهم من كادني فكده ومن أرادني بسوء فشغله في نفسي وجل تدميره في تدبيره وكفني ما شئت صلى الله عليه وسلم إلا ولا نقبل دومي إدابر وودو وما زال سبب يفادني السنة بلا بوي وما زال تكوب جالس بكونان ديوم سنة بلا بوي وما واس السهر جالس بلاي كوينا بلا بوي دونك سنتنا دا أزولتنا عندي بو أزولنا قاولي سباسول بلا نيوم الواني de kese nya dan sinyo dozi na bunya lam de azkarwa ade nyi de sani wa olen to tan nya lam de azkarwa nu na daw abe la ganga na ro azunya de kwacha da selen ka da veni tibembe se roze ama bele sinyo ro nyondo kana son te basa tonki ente kable shitan won jonge awre ndi nyozo na ndal lam de ro shitan si na brunya bunya butana ndan ndoze sinyo ndala son ne tem nyono so ba malam azkar mlo abe bunya na nyozo na se wore dem dala donc bu jokale bu jodana dogo ndeke velo ni debia bele ko ko nyes nyege velo no mi ana shitan de tamaramle shitan o gonna bu jodana abge ru ye deji bele se mana na enability vunu
wa wan se kuma ge to nya ba yisna so abde le tuba ko zonge mbese zo malon da bang ni ze so nyu du foli do ni ge dizitlana nya yise do mi so angati kpanana no na de tom isna aro ase kpanana no am malaika wase andi waro ase do mi mo sega yana is inna allaha indahu ilmu sa'a wa yunzil ghais yana wa ya ma fil arham وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت سيسي اسوانينا اورين كياما سوكورنا اسوانينا تيو تيدو انتبي مونا تيو نيسنجنا na اسوانينا ومبيوا على دالة دا فوانا وموكيو دا موتاكيو اسواني سالتين مفوا لغا سورو يا بالو نودوزو ما ero wasi omisi yu chirina chirikana nya so musi nyana sur kanyina bilias nyenyo wa solo so tse so tanya pare no musi yu chirina anya zo so bele so ndo nya pare amanda solo so mbi chiru yu nya bu yu nya ma bege kazo ndi ave be kazo ama nda solo so na bu yu nya bele daga ruasi te du nti de wezu selena yana mori mudu multata na manyu bango rage yana to ese nyede matreble buga isetre aso so lese kun poni de wezu de kana ga simbo na so poni de wezu awe dir malaika si bumbo man de wezu lile nyono na nga malaika ngani poni de wezu bide donc ko pote de na trende stige mbusu de tede anyugo na ru ngunya to ngo ivele di de ton kadamana kuna na no anaga wa gwa man de wezu bogo de kizinga nyana jinu wa zomani ya da kawle nouveau abala wa zomani de usare nouveau ala wa zomani da meze ko alo nouveau abala wa bala ro sehre ko da balete da mbeze ina alo ba fen nyana bran ko table bo dunya la do da un tirat do nyana to ngutlege erwana na erozi ya ro roze yawe neto sige velo ngadi no do ai evelo mi na nu fise wa ngol wale ziru de wezu bela na elevei be de velo fai do mi wezu dele se so jobo donc le na bge velo we na le ziru de wezu na fai wo ga mi asisi velo yana kida venu ba si velo kida venu no amezela nya hasada halin fitinya de mare ya mviti abalo ni sinza ya alu ni sinza ina hasara do elege velo amado bosise we ni wale zi wezu na elege no ku velo bozo dana abege na ro aze nge na ro afundo sinyanna ya problem na kru yura lota wazena botosise we no so na na rago nai ai eso se moge amalo alo sebebi na zo ro polo re tu rose ya we sebebi gala dan sala rose bronga table eso de kama do afuma sisu ba se de no muna mala yana ama eso na wala na wa alizali hirna tutawale wontin wata so akma nyo rose bige kita ventina nyan tula abige nyo kana sulunde na zikarwa eso ngeti bisana takazonde dawle belo de sulunde bado ge nyi de wezu ge so agala ge wezu bunka yana anya so eli kabene wezu ben domi so jobo biye satana kana era wan yeli ga era yeli imane so se nkatanjar nyalan ku karna ka wo mi so amana nyana nyuga abige so amasi nga risk do bar ni de ti nyuga risk yana bega isetege no nya se so amanya nga risk do ya ndika risk do na mbonyi dos nyu kina nyangoro nyalan tmarna ga so amasi nga risk do risk kale tmarda amanya yele nyu dos so afunga ma afunga ma singa bega do chocolate da nyam misaka dambaria anya mse kadam na ndu alungbo abege mo mafarande yana ndu dan kazo ngi kida ndu loro kazo ne njo ndi alte ni klim kazombe do nyodo se azikide tona de ke wahala so anwanu na to umbibi tamana namna mala be ga ne won sallam wa we sabege nyu dozi ngabi jo kazo nouveau ki nganya jam vese sento alhamdulillah abin jo ngoro sumbu ngoro ga wadia mbunga la wala
ngol ni ziraka na tele ya na tanaza en za so rukbani sangin esen za so umba zana so la rubu de kunu da be do ani bu awol do yana ama ade be le sise nyonya se la rubu da so untiban na batos badara so na sana allah to qalaf surat al-fatiha alhamdulillah rabbil alamin nyambe zinzin nam alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin nyambe nyanga le kriko su sa nya za so mele ya ngala fatiha kenkira bro 10 ya ba do sando nya za so mele san ko wanda na nan la salatin jela ni muhammad sallallahu alaihi wasallam bro fu ya bro kudumbe ya bro ninwa samle اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أنا على ترو دي سي بنابل أنا على روسان بنابل تونا مون بازين نوزين فيري سو دوزيرو نمو دوزيرنا دي لما كذا با أبغى أبي أكون بلا بي على كذا يعني nazuru so nouveau kenka da no adun to kanya no na lolna nzel qur'an nyangale kanyan zulu so su mi ana bi ko so na bi kwani halte u fi ate weve yana se bi jo ko so na firi ni de bakpe we ni zo len de ton zo len da hirna man ti mondozi al hir kama yuke ama sinama salama we so no mo go so nde so ile mu yuke yana umbwe buja kozo na mala amanyo do nyala blebe undi sunun tem nyaza so la salatin jira nabi nyana nganyala zena fula nganyo go ni ndo enganya na do zire da me ve kazo na chuta ganyana no bijo go chindi bi aga na bela aha sese kelena nya guru nuvu nganyala zena fula ya kimvem nganyala zena fula do mi lebe na fula kim do zire dange kvena tam me bela nuvu nya bizon gro me la da bizon gro ngo sa tu en kinyo kila ke da mana en zera ka na trata ya na tanaza no munya na bibe kazo bana en veri sauce so la ni bolin no munya na bibe kazo na nya bizin veri sauce e so e la que remplacer bibe so kazo mbe aha so nyo ne yiku tutak na mana kana mbesana ke ale heri njelo bijo kazo amma telena sisi duzi ni duzi de ve kazo bana abaga nya de so bele nya ale na fula akive nganyu saron la saro de landana nyodozi joko zo nyodozi davina o nyala saro ama dave sisin kefir naro nyana so meleni kefir naro sisin modozi do kanyen se ke chuta kefir naro aha bado ni de ba kwa kefir shede woniano nai da tere na so bolo tana mani se mana modozi na boro bedalama ni sinama solo se so kala so e ko sulbile morose sankin yazi o nyo ruzbina blabijo no kazo be kele donc dogo inde ke velo ni de bia de banas ni ge velo sunzo sezena bide kay de normal fenam o mi gane shitani mu zo laisser français ni de bia mlota dum si shitani elo viri so si mo wal kawale si muy delezi andi ba dama de bia c'est fab magwaitani la ko dan lahum siratal mustaqim thumma la atiyana min bayn aydihim yani min bayn aydihim min khalfihim wa an shama'ilihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim fala tajid aktharuhum shakirin si shaytan matana si so sin rugu na dan ozga nyala malale ngodo mal janada mo wal kawale man dalazi ibn adam man dalazi du mongwani as mongwani mongo bona ideze na me vadi bolazina ya men mongo bona enon kriuroze nyana abda fabo mele abda fala na kadanga bele wa wonu ni be wambezela bele wa da wambezela e woro do wambezela donc shaitan le ezo le sedu ibadatra e surtout malawa malota engo eberonki kidendena a shaitan wa do ibadatra nyana rasunni kala ko joso cikindam amma buga shaitan wa beze do nyana ibadatra nyana nyede dana damba ende aliu nyede buyo ngoyo ngwaliu be gbo frasna dumba satunki anyana bidero nyondo ze wombi nyodozi erozi ka ke da ventina nyana
out da fama bele de du rose rodo de se mana singe velo ngna nya la nya de modo ji to abuge du je ge ro alela mi de contraire na dondoni se emuge tu wondo to la wa isna so do mo do se munyu mbibu mo sena biyele weni wa gabse shitanu agabse inge nyanaina nyo wale bartres ni digis belaga be kam te kebela be to na mbi dogo amatana shitani mo lambe ze po na ru de visage e bo kan na ru chuta yana be ka chuta to tanga e do mo le de visage le de eza yana donc le gars c'était nyajang na aruna nyande is enable surtout avec sol no wanya na arum lota shitanu mbo le dero de visage bisna nyanna elenye chuta o manu ni mama zina ale hina ase chuta ga la mazina ma nan barna nya danai surtout aluna walo orna go kobri nyana be shitanu alam ama be shitanu ala ble nyo nyo dozi na ble beta ba nya fadine se mo la lola ndara so la salati njila nebi nanzoro se so kponya breve dewi uminyana bana vile kozana uminyana jo kozana e so kona nan lasaro donc dogo umiyo dozi na begali hiria nyana feriye debia nunga solo so uminya bana bro nyorozi ba na bge bala karo agro bi veriana nyana basolo so se e so ke le belabele beka basolo so se e so kpo bi ekena we alihiri ichirenya e kata se du solim molota donc shaitan de se teleze rana binban wodo be de tanjinge wongoni so ba pe walota kobri lota minu mbo belande de to guda chena aro ga de bi chko ga godana bangalezi veledi aha bangalezi veledi kwani kazi ide lele bana aruna wala wahara e chol be kizi domi shitano ile ko se herbala nai hal en matun to asetna nyana to velede to momo yoti pa mo yoti de kena mo de tomba ni mros bela mo yo hal mo do sa abge viro me geto un bema e wani to ngalen bele rabate donc malwani ndomona ndezi velede to se to wonum e manu ngokuma kala se bo wo de kezanga bo wo de wezuga be kale wa ngilim abo wo de kezanga abo wo de wezuga wa ngilim dro se ba zi wure ne so ko mbotona te tung batable akawil la ruwe se akawil on adi bado we no dona bidete bunu le ndangana ke do malwani bonni na qur'ani bonni na sononde bonni na kar tana yelite bado babele se ngano dona man la nyado nganya bele to no to se inna lillahi wa inna ilaihi rajiun so do be kalina awde kabele so ti lim ngani hezi la ndo sababu gege ina ro ko lore e maro ya cheche ya malfo ya fadene be kidimi rodi edi ya sehre bodno se belo dero agona do mo ala sababi mo am si sababi biele wa go din matana no so wan wole ge lazina yana to ele de motunzum ba me zama justice maso wa wanti se ronga be lawle yana aha belo ko matable anyo ba la marun jile so andas kullan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala llahi falyatawakkalul mu'minun ai te virali ku na bur fasi wima shedo mi so avun ana mana bele su wina ma ngo o bi so avun ana mana abege bege tutage so me de ma azulunya na aya kanana ke tuta kam mbezna alheri so ange nyana donc malwani evelite tonto manatu cho nyade umbrida chamfana we nyana na nyodo na le chum ina dogo cheni wele na ojo ne chum ali mutka so mbozo be mi to wana bele shaitan yele na werina to saudi mam shaitan regime aw gebe der tunanya aki ve chambojo nze nyana mane sai mamudu nya duzir ko zona ga so ile bla nyi virin ndo skda 20 to bele de sat kan aw gele wang ale wang gberinya kda 20 na 3
be mbese roze be roze da wale solo ndi se bawre ndi nyo era da na nyas ni de evelu nyas ni wini solo ni da vintina musala da wa mizikala ele ni da vintin to ati be ganye ze so nya ni de na flawa azkaru titsallatana tadana krowe nyono sa allahumma man kadani faqidu wa man aradani bisu'in fashghulhu fi nafsihi wajal tadmirihi fi tadbirihi wakfinihi bima shit allahumma man kadani faqidu wa man aradani bisu'in fashghulhu fi nafsihi wajal wakfinihi bima shit Allah man kadani faqidu wa man aradani bisu'in fashghulhu fi nafsihi wajal tadmirihi fi tadbirihi wakfinihi bima shit malwa ni wana ngalem ram de solonde sonete na ti eli nyojo free nyana ba woni yani nini iye bartere talam mlota do mi aja nyan zulu mbina abage we ni nyozo leina ele obisi kala ke da 20 mi se rose a we ni tanjanya obisi kala ke da 20 mi se rose donc nyonya bisi nyodo nya de perna nya ba faina ke da 20 de ke da 20 nyana minze nyana mindi kidimi no kodoma da nyala ngi ali hirwa to bilabu dongo na bartere malota binda si so linge ama be lesi mo dozi na bele velo matan da dize kidimi nge bere mata bele boyo bo roba mazis wando nya kidimi fadin kidim da elenya sehre bawe ama nyonye de imanu yeli ele wala be se rose betala kazo ruwo se lenk da 20 internet be se rose buta kazo ena ro ama se lenya ali hiri munga so anda na ali hiri telina bele no ga ro ama se lenya chuta kan nyonya zuru benam de solonde be me se rose solonde wa wada batata damana bele de ko ti do gel mo mala nu men veri mo ba do na mana me de bia na de na no ko bi ba jo na mo ama ze na bro na ko po solma mala no gene do manzulo solonde won bi me de na rose na ma za we nu a ngel me de ko na so la ido a we nu ala ma chuta na so la do mase ende alo la na nye de ko na le jo se mo de na ele zela mo za mo ze mbozo na biti rose ni de bu do bele donc mo me veri ma de ba ni bele veri ba do na burga be fe kozo nga maze bin job de darage na arton bo se mata ngol mo mi jel na to mal wan de mele yele na ma jodona mudan ni man ko biren ko ta dani do du joni ni do mi mbana maze na ta badana ko da 20 solon ko da 20 yele de couvrir a chawazan de couvrir da badani da banda pa da tani na de ndare yana mo ma ngati no mo ndozi man ndozi membe ke dozi yele ziminje no mo dozi me de ro se wo no nyuma me de tana yana mo go me veri be sa mo je do da mo se tonge la ba lu ye tutu makana kapite satana da rota yana donc setan da la muru amela wala bela se amege na na mo bu mako boze singen ge jo yana ba to so ge veluga to na mo doy to biya ban le kama yuwe yana surtout ne baro era wala mo ponte si ba ban no bele ge velu to ke vele diga yo to nyawa ni mbo bele de alo nyawa na alo bele de kubri da nga nyo bona shitani ko ni yire na bele na ndin ngate so ara fundom abele asimo jo ades mo na alo mandale to shitan dala muromle biyele malwa ndin do kan de mon do ko bichare anya ba ya susunit na maga uldona to chariya de ba so se dun tkanyeze asubana magaribi la kulu ala na budozo kula uzura mun falaka na budozo kula uzura mun nas na budozo en kosona magaribi na we asuba anyeze la bele bado poison be yise na ro edunya nyindi le ala fa do mi bo so na pere ama en kala de gangang se mo jona na malama de para wi no ambezi kuma na e kuma anya gbadi ngata bele ba dunya poison yedi nyanzim do mi e so te ke dirtinya garantie na krese nyazo bele na wam nyane de nyazo bele nyan do nyati para anya na kidimo mi nyala shaka na nkedi anya na le na ro advan kan konyo bele ta wori sinda ja bele de tom akidim wa alen sa be ma cho don kidim na mo be fe maloni yana aha anya na bele de shaka bedo si so mi zelen ke da 20 to mo kidim mi ejo yana we de na ngbo va 4 ya we zu pe na dren bem yana na ndile de bele de nu de to bonu donc adinu on wol dawo bi soro chona be tore dana nyana dawo e bele na veli de wa de ton wa gale donc veli de tom de manuel wa ne e desite si alnya yana ro si velu spagal di veli de to sa awi na ganana
feru wala wina ngana sige velo wo ala wo sige velo eso wa na ngwatena no wa ngwatena no si mo do nganda le hirwa e mo go na de alrodo e mo ay lenge bodo itemare e mo go na da balte a tontim era matitbelena ani obo yu mama le zi velo wana banyin ne be lega ra matitra nyana be kana tre dona wenu wo so bakala iruko ya na kenna ele tanga vunde niana wumba mazana wana bele boy biele ba jamba kala na wajawan le wandem semu gene kujini bala mudo na mude tonk bom bande na mu ada ga sibe de kote ma mi mo do sede de to wo achi bana alfa weni se kala jini ro dal jini ile matna bi ka jini to wonu na bu kale aso to be dal alfa badan dal nole dum daciri ci konki so les ndoke nan laruku yana belana na arfa wala mle de condition de na arfa mi lati appliquer yana donc de chinyana abge bangale ro azo wa matu nto matu kwanda na ututu funga de umbre da na matu de kejini yana biel ba bangale ro eta matu na bacha gbazo ba mangi ngate ba mami bege stiga dinda mulinga bege do de justi ya bazana leta wanli wa matese emuga jini be ka na no bamam do ma ba mai bim ba bile rose yana donc alfar nga fiki wa olese ana ro maru le ga wa ni fezi so nga jinna so es wa very bile de one very fezi wa very dia ko mo ngena kare af de kebele ba mangi be fere yana aha donc de adinda na ke la doro wala dira ko muli ngubo ko mulinya ay bangale roke yana nyana basosu ba manjini karun go bamam ko wongo yana si abge der moaze wen roke do mo so bakoy ya efere dia efere ondi amanda babali diona adona dum ko betiri wen azena demba donc adinu aga o label mtana ivili de tom dabado yo ki pa mo yo trivo na daw mo yo velo vis-à-vis batalma na do mani sembele watege mo yo lentana yana mo yo se herdana yana bringo table bi to ala afia yana donc malwa ni nord la blebi de ombre aha en les signes de rana da en les signes de cobre da aya ni cobre aya zo minga bazana veli de tom ada ga na mo lelende so wana mo bu sena nyegba de nyala no ngano andele yana wende ro na wende na kujoge umbe mata bwatike yana lelin de tom belero lodi de tom boloro se gevero no boloi le baldi veri di brenga le ga bwatike asesuna eskrukuri ra gbalem balla na bigon besen to bunga ra wendezi nyani gutola ave ge qur'an ge ra wangali se rukiya ngami beni se bele de rukiya kanga de keto wonum qur'an tin ngi bodos bakala ka balzina ngoy na ngale kana dans la remplir condition biele wangale na nature contraire ga mate donc be ge vdd na ge veli de tom le lendi de tom le kenon de tom sang batable malon tom na desité batwe sang fanati de to jo kale bila ti ubi ganya zo ni de sobete yondo kullan yusibana illa ma kataba lana huwa maulana wa ala la falyatawakkal mu'minuna bana buduzo nyodo nangedes inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yana abgaz karge mteke na wanto tu uba ba ngole azkar subhana masana 35 da liga mala nuwa kanate qur'an da mana kullan yusibana be qur'an da inna lillahi wa inna ilayhi raji'un be qur'an da to mal nyala nga nyong botim dos bigaz kar to qur'ana matana isos wala nabulu anakum shay min al-khawf wal-ju' wa naqs min al-amwal wal-anfus was-samarat wa bashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qur'ana wadana eswenin wata enwala examen we ide chorda we zuwale ide danada ebuaze ya wale ya delo ay asara wala de lideda ba ngele ya ba les kokori nyana ay wa vala fona ni minu de fo nyana sese esose be fer bi dero si disuru o ba shiro sobrina si disuru ko si velo walnai ya ngano alai rawalan ko rawalan bele ama sababi
gabe wege bezekel ban biele tos inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tinama eso jogate galena eso jogate bese era agbo bele bezekel makin base kuju musir dare erwaze sinna lillahi wa inna ilayhi rajiun alors amalo sinna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndan nesese rude alwa lorna boto sinna lillahi wa inna ilayhi rajiun aro debele rawa ina bana kuju musko kana nguto bununge likulli makam makal yana aha eso sa ge musibo yunaro olie ke tos na aro kala na se tos inna lillahi wa inna ilayhi rajiun awo dobele eso su ulai kalin salawatu min rabbihim wa rahma ese ze ma treken cross so eli ka nga chore tirozi onjim wa nini donc so na se yakulu qalu subala bidar wandom alladhina za asabatu musibatan qalu subamate brodo mo dos nyodo ndobele biele sunu wada mata era wa se boto suboto ase won titege na zikar subhana masana wa na tele muslim dana dokna tele chan bakana troe sulo nige ani won wale muslim do le da karu tele bida biele mina ayamul bid belana sulo wada mata da wale na to muslim da bata faina mu do danga zal qur'an de aya wan tare do de kazen hadisi wan tare do bida se abege tewu fige nozo le solo betna rato zo da belam bega kullan yusibana na so da sito odana de bisito kullan yusibana ila ma katawala lana na bu fesi bu ma se mi so amana donc ba tawri ba wure na tewu ve na bro ndem bu nya alheria tuta nge so se ndo na bude ko ne ko bu nya donc a tewu ve nyozo se kullan yusibana ila ma katawala lana huwa maulana wa ala la falataqal mu'minun bro na budozo onya bezona nzo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bro na budozo onya bezona mo man veri me do na mo de sekiro ntuma jordan dunya ga ala fiya na le ada mo gama go rusma la has kullan yusibana ila ma kataba man lanke mili bitazmili satana ka bidan dalbe nana inna lillahi wa inna ilayhi rajiun man lanke la rututuma surtout abge problem na karka karga man lanke lana bilanga be alheri tutuma ga man na bele do tutuma ga mawle rado bele do bala bele donc de dadini sole fezre de fezre sbanya no chuta nya mbasana ka alheri ni odo nya mane si gevelo o boss onyo roze nganya sa shitan de tuma me auzbila min shitan rajim yana vidal mun atike mum o mane be shitan wi ilma da do ba shitan mele anyo zole awana haruna anya veri lebele ba nyo bo ay ne tere do ni yazo si ni odo si gevelo nto ele do zunyele emma wana problem na ke wana chuta na ke musrada nyang mate ga bi wona bolen ya chuta kam be kap nyon tando su na vundu is wala nyabe biele belede nyodozi na nar de visage kele kam da wala simvir boto ya bundi ji simbe be belable shetan de we ede alam ruwa mbeleo esor kwani tele kadro ke so bi chare nyana so fu roza siri todogo nyogo bozi groupe 10 dana nyede réponse ga davanya bele dana nyodo sesna surunde na dan zana surunde nyodo siasinga to Quran ro ser kala chilenya nani debia nyana ni debia feru ese umi bana bana shitan dala mroge en koto se aru ke velo nyana inge de tanga yani ruambe zige velo beka enyi de sin nge velo nyana to nyonya nya de ke velo aba mizbela aru ke velo ka si ke velo abele beda mizbela ni ke velo na ton tan mata yelite nda ke velo we ni tan do si ke velo na Quran do si to si le de ke velo wo to ne wa Quran si to si de ke velo ba we ras ma go na mane so to si de ke velo to na go we ni da le to bela na ro na so anai na mu do tan di si mo abi si velo bele beda da ke dogo ni de bia e gbo so ronde na me varande le mo na be me zibla alfa wa na el majwa yawe yanno ndwe sabaka balawi bakala na qur'ani basulinya alheri ya ko ngaya ko nyi deranda bakala suratul bakara nyi de ya duda bran bata bla bindo shaytani bindo jinni mo yana bitaka wato singwani ngala ya bakala nya bla sese wuminya na bala begeto won brosga nyi zo be ay kale kin la kundo shaytan ga sawaw nyana yana
anye le bangalinya nyota kanya ngale surat al-baqarah andi masalan ses danun kada bangale surat al-baqarah na awa akala sitan wenzi do kan etanga zukada halwa na duzu donc awe ni wanda mase kala surat al-baqarah na wa ba na duzu nki mona ngala ya wana sabanki ngala ya bokoy dangala almimba mangala kini delanda yana to sur wani ritre donc kubri isra ya mvidi o mbeda mana dogo chinde bo si groupe 10 dana mele belena momo ngole si mengale abge natro wa gale groupe wana kala daga bimbo zese maga zo ngon mangwate trado mongon mangwate tre donc question tin troze sumo bisimo busina trozena to mon mongo do kenat mengade na me elite te kay mo zone o me elite na ame dera de woni na telego wonti ngar sel na do ka damborte do lotana kleke de mo duga mo ko kleke de suje mo ko na ngade aso e dise ma ka bse dana no ko mo dang bata de cha woni sel ka do kadam to do lotana ada dalawle to da de di da de hak ngoto wana bele dumba nyana anyana wege kadambria nyana aha ege kadambria bele na arde ke e kurosum e wole ngene se dab ka kadamrite tintro tele rozena mi wuti tase e doy we ezani ngre e surtout ar ke kadambria dambe gade de kadamborte ge lala ngami mi wuti ko alo fay mi wuti tase bazitina kadamborte mele ama e bay alo si vene di vene tmarna me wole ni ba ko se pona ke be ka yuari skina to bemba le so chi malo ta no tiro botere rose zamano abisu budona roala wanwe yar tanja sela brozna kada murso bambe ba fasa alo ai dan matira dege na troziro na do wole surundo wenti aro anzoro te be vozari zikden ba bitele bengo de bukata wana tre ba da si erziko bengo de bukata wana tre wenti tieli donjo wa maze se ga katamra ai bla be vozu dal ala mirwa betasi ro imani nyana biele ro la tamara yu albaraka donc abga de dera de question busi danga basi modu kan kada nyana sur bani irdene karbol na tamar assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh